Dear Mr. Lonely, naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan alinet. Manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely, talo a bulan ti sikug ko, idi na ibaga ni Jason akayat na ti agabroad. Ket gapu ta agdua-duaak kinontrak ti kasta a plano na. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Linet. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Apay namin nga ipilit mo ti agabroad aya. Na, agpampanunot ka kadilinet. Anya ti kayat mo? Kastoy latan a kanayon ti kasasaad tayo. Ammumat amasikog ka. Kasapulan tayo ti kwarta. Anya? No sa anak nga agabroad, panagkunam ka di, kat umdas ti matmatgadak dito'y Pilipinas agastusan tayo. Sa anak matagastadura kat. Amok matiagtipid. Pangaasim, di mon lapdan ti panagabroad ko. Ilakad kong dagiti papeles ko. Madanaganak nga Rod Jason. Anya launay ay ti pagdanagam. Kasanulangan no agabroad ka kat. Negatibo man ngaminan ti adda iti panunot mo. No matuloy ti panagabroad mo. Agawid akmat iti ayan dagiti dadakkel ko. Kas kanayon ko nga ibagakan ka. Agabrodak, para iti masakbayan tayo. Anya nga Rod ti maramidak ngay. Suportaran na kumamat iti planok. Taparamat kada tayo ti kastoy nga aramida. Linet, adyak kunam. Agawid ka. Wen anti Alma. Ay mabalin met nga agnaud ka dito'y balay. Nga uray awan ni Jason dito'y. Nasayaat kayo kanyak anti. Saan amay libak dayta? Ngam nataltal na ngamin ti panunot ko. No iti ayan dagiti dadakkel ko ti pagnaadak. Ay, sabagay. Maawatan ka, nakong. Kaya't launay ni Jason ti agabroad anti. Ay, uray siyak. Saan kumutan amalapdan ti anak ko? Kanayon na nga ibaga apara kano kada kayo ti panagabrod na. Saan pa'y anagabroad ngam madanagan akon anti. Ay, kasaritam anaimbag ni Jason. Ibagam ken kuana nga orayan nyo ti panagsubli na. Ay, nayunam matlaeng iti panagkararag. Normal laeng amadanagan ka. Angam di ka agpaabak. Hello, Nanang. Nakaawag ka mat, anak ko. Agawid ak dita, Nanang. Anya? Matuloy ti panagabroad ni Jason. Katjak kayat ti mabati dito'y balayda. Kunak man no saan ka nga umanugot nga agabrod tinobyom. Ipilit namat nga Rod, Nanang. Awanan maramida. Ala, taibagak nga rod kan itatang mo, tasukunan na kadita. Agyaman ak launay, Nanang. Ibagam laeng no kaano, tapno ang mumimag. Inton Martes, Nanang. Urayak pa'y ngag-flight ni Jason. Ala, ag-text ka tulat nga rod kanyak, anak ko. Wan, Nanang. Kat agyaman ak manan. Kat, anyan ti planom ita. Nagabrod ni Jason. Kat saan kayo pa'y anagkalaysa? Urayak ti panagawid na, Tatang. Ay, manuabulan kami nan ayat ti sikog mo. Upat abulan ng Tatang. Ay, no apay ngamin anagpasikog ka ken kuana. Di mat imbagaken ka. Ngagkalaysa kay pa'y nga umuna. Nalpasan, Tatang. Hey, sa balimat ngamin tinunun ayaw. Ramon, di mo man istresan dayta anak mo. Amom lang arudan nga agdadagsan. Wen, hamok na ita. At dala na patag nga ibagbagaken kuana, bakay. Nagawid ka mo't gaya man dito'y balayo. Di mo pa'y imbagbaga kanyak mat. Nag-flight ka din ni Jason? Idi pa'y napalabas alawas, friend. Kat, apay nga rod analiday ka.
Kasano, no mapasamak mat kada kami tinapasamak kada kasinsin Esther kan tinobyo na. Saan mo't siguro ang maaramid ni Jason tikas jay? Nang runa pa ikat masikog ka. Nga ta? Siguro. Saan tayo nga amo? Ta saan tayo mat akontrolado ti panunot na? Ikararag mulatan tapno saan ko mailawlawan ija abroad. Uy, friend, di mo stressan ti bagim. Amo mat nga agdadagsan ka. Saan lang amin akayat ni Jason nga agrigat kayo? Isuan na panunot na ti agabroad. No agawid, da kayo lata Hello? Lynette, siyak na ito'y. Oh, nakawag kayo mat, Auntie Alma. Ay, adda ka di impawit ni Jason, akwartakan ka. Adamat, Auntie. Nasaya at nga ron no kasta. Dayta akwarta, kat para iti pa nagpa-check up mo, vitamins mo, kan dadumapay ang masapsapul mo. When, Auntie? Di mo istresan ti bagim Mangan ka kadagiti na sustansya anateng, kas kada prutas. Tapno nasalun at ti ipas ngay mo. When, Auntie? Kastamat ti aramidag. Ala, kastapay nga rod. Day talaang ti ibagakken ka. Baliwak tumanan ti umaawag. Agad-anad ka akanayon, wan. When, Auntie? Uray da kayo mat. Apay akasta ti langam, Lynette. Saan mo't amay drawing day tarupa man ako? Agpas nga yak samat tananang. Kunak man no inton umay alawas pay. Mapantayon iti ospital nanang. Sapay awan ni tatang mo. Nakita kasi mangput ni Kasinsin Albert ti tay nanang. Isupay lang ti kasarita yo. Mabitla nga rola, mabanak iti ayanda. Alaag matan tinay sagana mausar iti ospital. Kabalam ka de. Oo, nanang. Kabalak pa'y matkit di. Panawan ka pa'y nga rod. Kasaritak ni Kasinsin mo. Tapno adamang itulod ka data. Ne, tinsamat laang matam tinaala ti ubeng. Ni tatang mat. Kita Oh, ni Jason ti karup-rupa na. Maad tayo pa'y. Ada linutok asabaw. Ay, wan gayam, nag-reply ka din ni Jason, bakit? Dayta, ti parikot tayo. Awan ka di pa'y reply na nanang. Awan pa'y nga rod. Imbagak ana si sarian ka, kat dakkel ti mabayadan. Nayunan na kumati kwarta tayo, ngam awan matreply na. Ni, apay nga yakas ta. Ay, wan nga rod. Tumulong kumamat nga agbayad taputot na matimpas ngay mau. Ti inanangay, mabalin siguro nga iso ti kontakan tayo, anak ko. Ipadas ko nga awagan nanang. Wen, ipakaamom kan kuana ang nagpas ngay kan. Kat dakkel ti mabayadan, tanasesaryan kakat nga road. Ay na, karup-rupa launay ni Jason ti anak yo. Isumat lang tinaybagan ni tatang, Auntie. Ay, gayam, kinuntak na kakadi ni Jason. Saan pa'y nga rod, Auntie? Di na matreplyan dagiti text ko kan kuana. Ne, apay ngay. Imawag mo't kanyak idi Lunes. Jak amo iti anak yo, Auntie. Ininot matan nga agbalbaliw. Ay, una yun ni Jason. Idi pa'y napalabas abulan na makadlawak, Auntie. Mabilbilang laangan dagiti text na kanyak. No daddo makatawa pa'y. Bayam, kasaritak tumanan ti anak ko. Awan pa'y makatawan na ijay abroad. Ang kastamot ti araramidan na. Wan nga rod, Auntie. Sige, ibagak to akontakan na ka. Agyaman ak, Auntie. Wen gayam, ibatik da ito'y. Inayon yo iti pagbayad yo. Ibagak to ka ni Jason.
Tamang ipauit iti kwarta para kada kayo iti anak yo. Apay analiday ka manan. Dakkel ti nagbaliwan ni Jason, nanang. Kunak man no agtetext kan ka. Agtext lang no, day pauit na akwarta. Amangan no makumikom laeng anak ko. Imposible, nanang. Saan matasigod ang kasjay? Makatawan na lang ijay abroad ngam dakkelan tinagbaliwan na. Kat pagsaritaan yo anak ko, maurnos yo pa'y dayta. Kasano ang maurnos? Kat di na matreplyan dagiti text ko kan kuana. Basta, i-text mo lata anak ko. Barang ag-reply tumot laang. Mapasamak-samat ti pagbutbut ngak, nanang. Di ka man agpampanunot iti kasta. Ag-text to dayjay ka. Nasurok alima atawan ti relasyon mi kani Jason, nanang. Amok ti ugali na. At dalakit di makagapo. No apay ang mabilbilang ti text na kanya. Agyaman aklaunay ta inawagan nakmadlaang Jason. Nakitam ka di dagiti insend ko kan kaladawan ti anak ta. Imawagak, tanapataglaw na itibagakan ka. Anyat kayat mo asawan. Agwin na swastan, Linet. Anya. Agwin na swasta. Apay! Saanan asikat ay ayatag? Timbagam kanyak kat agabrod ka para iti masakbayan tayo. Nga mapayakas tamat ng tibagbagam kanyak ita. Di ka matanagan. Tanong maipapan iti sustento ti anak ta. Mangterdaklat ta. Kasano kami nga rudan iti anak ta? Saan mo tamabalin na sustento laang titid mo? Nawaya ka ang makirelasyon iti sabali. No maipapan iti anak ta. Kas iti nakunakon. Mangterdak iti sustento. Awan mo ka basol ko kan ka. Tapno aramidam kanyak ti kastoy, Jason. Anyati ko nam, Linet. Awan kayon kan Jason. Nakiwin na swas kanyak tatang. Anya? Kasta ti kalakana kan kuan ti makiwin na suwasken ka. Katamu na nga dan anak yo. Oray anya ti aramidak. Awan lata tatang. Saanan asyak ti ayayatan na. Oh, ti awanan bain. San ngagpakpakita na ya tao kanyak. Tama nga doon niya pa'y ti maramid ko kan kuana. Anyat mapaspasamak aya. Apay anak kapigpig sa tabusis mo kat nakaturog ti aputa si Karamon. Ay, awanan bain na ya Jason. Apay, anyat napasamak, Linet. Nakiwin na swas ni Jason kanyak nanang. Anya, Anya taramidak nanang. Napataglaunay ni Jason kanyak. Friend, adda na damag ko. Anya dayta, friend. Agkalay sa kanun da Jason kan tinobya na. Anya. May sa kanumatlaan nga OFW di babae. Do atawan ng tinapalabas sipod nagsina kami. Ngam, apay anasakit latang aging gaita. Amok amasaktan ka, friend. Ang imbagak lata, Gaputa kayat ko amam tipod no. Awan may sasaw day jay alalaki. Bay amon, takukwadan, friend. Saan ang maikaritikas jay alalaki para kan ka? Dukasta, adda sa bali nga ikasar na. Wan nanang. Ay, bayan nyo latan. Ikalay sana no asino ti kayat na nga ikalay sa. Saan tayo nga ipilit ni Linet kan kuana? Di mo't kayat mo nga kalaysada ide lakay. Ay, saanan ita? Tamo kung ti ugali na. Nalakalaan kan kuana ti mangisukat iti aginana. Katsi ka, Linet. Anya mo ti planom. Wen nga rod anak ko, awan ka di ti planom ang makirelasyon mo iti sabali. Awan pa'y nanang. Tatang.
Ipamaysak pa lang ti atensyon ko iti anak ko. Mala, sa bagay. Dumteng tulat ta ti parakan ka, anak ko. Nangiagak iti prutas para iti apo ukok. Agyaman naklaunay, Auntie Alma. Ay, itad kumatlaang ti kwarta para kuana. Si kamot lang ti makaammo amang i-budget. Agyaman nakmanan, Auntie. Ay, when gayam, ikalay sa kanon ni Jason, tinobyan Nadamag ko nga rod, Auntie. Namamo na kano ijay abroad. Pudno ka di? Wen, paada na nga OFW. Congratulations, kadakwada. Ay, okay lang kan ka. Nasurok adwa tawanan nga awan kami iti anak yo, Auntie. Nawaya ni Jason na mangikalay sa iti sabali. Ay, pasensya kan, balasang ko. Uray anyat ibagak iti anak ko. Kat awan mo't denggan na asao. Awan rumbang nga ikiddawan niya iti pasensya, Auntie. Desisyon ni Jason ti makirelasyon iti sabali. Amok, asaan nyo a kontrolado ti anak yo. Dito'y balay samot tinagapuan ni James, anak ko. Wan nanang. Agdat-daton kadikan ka. Wan. Ngam, imbagak nga isardeng na nanang. Nay, apay ngay. Adamot ng asawa ni Jason. Gundaway mo kumamot ng dayta, tapno makiasawa ka mo anak ko. Nataarmat ni Jason Sanak pa yan nakasagana nga gayat manan nanang. Sayang ni James, anak ko. Noda kami ka ni James ti para iti tunggal maysa. Patyak nga agsabat tumatlaang ti dalan mi nanang. No may papan iti ayat, madi ti agap apura nanang. Nakaumay kayo mat, Auntie. Ay, buludak ko mati apo kok. Nuuman nugot ka. Buludan niyo? Wen tapno makadwak ko mamit. Mabalin mat. Ngam sumurot ni nanang kada kayo Saan ngamin anatal na ti panunot kuno ko Ay, wen okay lang kanyak. Kaano ngay, Auntie? Inton Sabado ko Kasaritak nga rod ni nanang, tapno am muna, Auntie. Agyaman naklaunay, Linet. Agyaman tasaan mo ayimot ti apo ko. Gaputa uray kas jay ti inaramid ni Jason. Nagtalinaid kayo anasaya at kada kami, Auntie. May, si kamot gayam, Linet. Siyak nga rod, Jason. Grocery store mo ka di da ito eh? Wen, grocery store mi itigayam ko. Kasta gayam. Daytoy lang tigatangam. Wan, saan mo nga isupot? Tadayo ko bag nga awit ko. At iti bayad. Agyamanak. Sige, inakon. Okay. Nagpuskol matiro pa day dyan lalaki. Sikakit di mat, friend. Padnumat. Kunamlan asino agwapo. Sika talaga. Napalabas ang dayjayan niya. Oh, naka-move on ka nga Ruden? On process. No kasta. 50-50 pa ilaan. Saan matkit di? 85%. Saan ba't anala ka ti ag-move on kat? Ay na. Maasyanak kan no daduma, friend. Ay, sapay la ko Tamam-am tumot tanti para kan ka. Dumteng tulat ta dayta, friend. Madimat lang, nagap apo na tayo. Amangan no may tublak tayo manan. Narigat ti bumangon anya. Sa bagay, pudnota ko nam. Innam abulanen tinapalabas, sipod ingkalaysa ni Jason tinobya na. Aklunek nga dalata dagiti gundaway a makariknak itiliday.
Nang runa pa'y numalagip ko tinapalabas mi adwa. Nupay kasta, namnamaak adumteng to tigundaway, a makabangonak iti daytoy, apan nakaitublak ko. Alakastain, kat agyamanak iting kay panangidrama iti pakasaritaak. Tuy pagayam mo, Linet. Agyamanak pagayam Linet iti daytoy apakasaritaam. Naladingit man tinagbanagan ti love life mo, ngam kasta talaga. Ket awan sabali amakunak, no di ti aggaget ka para iti anak mo. Isu kumapay laeng ti pamaysam iti biyag mo, tapno maipaayam iti nasayaat amasakbayan. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Linet. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Charlotte Lete Celo. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.